Croeso nôl. Wel, fel ydych chi'n gwybod, eisoes, dyn ni'n defnyddio stori fel rhan o'r gwersi. We use a story as part of the lesson yn dydyn. A beth ydy enw'r stori? Fflach Eirias a'r spam peryglus. A dyn ni wedi cyrraedd tudalen 5 a 6. Ie, felly dilynwch, follow. Nawn ni fynd nôl, darllen tudalen 5 a 6 yn gyflym, a wedyn mae'n cwbl o bethau gyda ni wneud ar 5 a 6, a wedyn newn ni symud ymlaen yn hwyrach ymlaen i 7 a 8, ond newn ni ddechrau ar y top, gyda... Na, dechrau gyda 5 a 6. Gynta, ond wedyn, right, nawn ni symud ymlaen i 7 a 8 yn hwyrach ymlaen later on. Just dechrau, a bydd ni yn cael ymlaen gyda 7 a 8 wedyn. Right, felly top tudalen 5, just i fynd dros y peth eto, achos wedyn byddwn ni'n gwneud llunellau, lines wedyn. Ond, sy'n ni ddechrau o'r top, yn ogystal â bod yn wyddonydd dawnus. Pawb? Yn ogystal â bod yn wyddonydd dawnus. Mae e'n bianydd clasurol penigamp. Hefyd. Ac mae e'n chwarae'r piano. Mewn cyngherddau. O bryd i'w gilydd. Yn lwcus? Iawn. Nos Merched nesaf. Bydd e'n chwarae. Rhai gweithiau clasurol. Yn arbennig i ni. Yma yn y gwesty. Dyma ei wraig Siwan. Mae hi'n dod o ben ryw Ceiber. Right, nawr te, peidiwch ag edrych ar eich sgript. Just peidiwch ag edrych ar eich sgript o gwbl. Avoid temptation, okay? Be di'r geiriau sydd ar goll fan hyn? So dwi'n mynd i ddarllen beth allan, dwi'n mynd i stopio, a dych chi yn mynd i ddweud y gair nesaf. Yn ogystal â bod yn wyddonydd... Lucas. No, he's dawnus. Dawnus. Yn ogystal â bod yn wyddonydd dawnus, mae e'n bianydd... Clasurol. Penigamp. Hefyd, ac mae e'n chwarae'r... Cyngherddyd. Chwarae'r... Piano. Da iawn. Mewn... Cyngherddau o bryd i'w... Gilydd. Yn lwcus? Iawn, yn lwcus iawn, okay. Nos Fercher nesaf. Bydd e'n... Chwarae. Right, rhai gweithiau clasurol, yn arbennig i ni yma yn y... Gwesty. Dyma ei wraig, Siwan. Mae hi'n dod o... Ben rhyw Ceiber. Gyda treiglad meddwl, with soft mutation and everything, da iawn. Felly, o ben rhyw Ceiber, ac mae hi'n artist... Talentog iawn. Hi sydd wedi peintio y mirluniau yma. Gwych. Dych chi'n gallu gweld ym mhob rhan o'r gwesty. Mae un mab gyda nhw o'r enw... Blefyn. Sy'n 5 mlwydd oed a 2 ferch. Sian sy'n 6. A Mirain sy'n flwydd a hanner. Mae'r tri... Deg oed! Well, yeah. 30 oed! No, that comes later on. Wait for that, it's coming. A dyma Catrin, merch Reina Llallegi, mae hi'n... What about the chwrtiws? Symennol a chwrtais. Swynol a chwrtais. Mae 3 ohonyn nhw'n blant swynol a chwrtais. A dyma... Dyma Catrin merch Reina Llallegi, mae hi'n 9 ar 20. Now you've got the... 30 oed, no. The mlwydd oed. You've got the oed, yeah, the age. Mae hi'n... 33 oed was... Someone's... Yeah, Arwel. Na, ddim Arwel. Iwan, no. Mae Iwan yn 33 oed. Iwan gyda fi... Prifysgol o... Iwan Gwr Siwan sy'n 33 oed, felly dyna ni. Da iawn. Still going on about that he's 33 should get over the fact he went to university. Right, yeah. So, nawr, par. Darllenwch tudalen 5 a 6 yn gyflym trwyddo. Okay?
darllen 5 a 6 yn eich para yn gyflym iawn. Together? Ie, am yn ail, ie. Llinell. Ti'n cyntaf? Yeah. Yn ogystal â bod... Shall I do it then? Yeah. Yn ogystal â bod yn wyddonydd dawnus. Mae'n bianydd clasurol benigam. Hefyd. Ac mae'n chwarae piano Mewn cangerddau. o bryd i'w gilydd. Yn lwcus iawn. Nos Ferchau nesaf, Bydd yn chwarae. rhai gweithiau clasurol Yn arbennig i ni. yma yn y gwesty. Dyma yw rai Siwan. dod o Ben Rhygaiba. Ac mae hi'n artist talentog iawn. Ddoe, oeddwn ni, cofio, ddoe oeddech chi wedi siarad Cymraeg llawer iawn. Oeddwn ni wedi dreinio'r Saesneg allan ohonoch chi a siarad Cymraeg. So ddim mynd i wneud hynny eto, achos mae o fel hyn. Os ydych chi'n meddwl, dyna'r lefel, peak performance level. Yeah? Nawr, so beth ydych chi'n neud ydy, be wnaethoch chi ddoe oedd, you've got your comprehension here, ac yn sydyn wnaethoch chi fynd i fyny ddoe, siarad Cymraeg. Oh, but that's not good enough. Ddim digon da. Be ydych chi'n gorfod wneud ydy, ydych chi'n gorfod mynd lan eto. Let me come down. A wedyn ydych chi'n mynd lan eto. Ac eto. Ac eto. Ac eto. Nes yn y diwedd, you're actually living in that peak performance zone o siarad Cymraeg. Felly, beth fydd yn digwydd ydy, you can have good days and off days, lle ydych chi'n siarad Cymraeg, and then diwrnod arall, ydych chi'n mynd, we've lost it all. But you haven't. A wedyn ydych chi'n mynd, let's come back. Lost it a bit. Come back, lost a bit. Ac yn y diwedd, you never lose it. Dych chi'n cyrraedd y pwynt. So, mae hynny yn digwydd, iawn. Y peth ydy, dych chi wedi gwneud e ddoe, so tick that off. Ddoe, oeddech chi wedi siarad Cymraeg llawer iawn yn cyrraedd y gwmpas, okay? Okay. Cyfle arall nawr, dyn ni'n mynd i gael gwared o'r Saesneg, a dyn ni'n mynd i fynd o gwmpas unwaith eto, just yn siarad unrhyw beth. Does dim ots os ydy o yn sbwriel, ond yn Gymraeg. Iawn? Does dim ots os ydy jyst yn wafflo, mae yn Gymraeg. Iawn? Wel, mae'n gallu bod. Does dim ots. Os ydych chi eisiau cael sgwrs, iawn. Sgwrs is a conversation. Os ydych chi eisiau, you don't have to. You can just say things. Right? Fel, chi'n gwybod, ydych chi'n gallu just cerdded y gwmpas, dweud unrhyw beth yn Gymraeg. If it turns into a conversation, iawn. Os di o ddim, dim ots. Just cael e allan. Ond y peth bwysig ydy, chybod chi jyst yn cerdded y gwmpas yn jyst yn dweud unrhyw beth yn Gymraeg, beth bynnag sy'n dod allan. Does dim ots. A does dim ots os ydy y gramadeg yn anghywir. Who cares about grammar? Beth ti'n neud heddiw? Ti'n mynd i gamfa? Da iawn. Dy mam di yn byw yn Port Talbot nawr. Nawr, a fy nhad i. Dyna lwcus iawn. Ydy tad yn ymddeol nawr? Ie. Ond bell Sasneg. Sason. Dwi'n, but I gotta ask this in English. How do I say how do I say to her what do you like? Be ti'n licio wneud? Be ti'n licio wneud? I can't get the question. Be ti'n licio wneud? Be do you like your night? What's the first word? What do you like? No, Be. Is that what? Neu beth? Oh, Beth. Beth is better. Beth. Beth ti'n licio wneud? Like your night? Beth ti'n licio wneud? Like your night, Rugby? rugby, rugby and football. Is football? Pêl-droed. Pêl-droed, sgorio. Pêl-droed. Teledu. Pokey teledu. Teledu.
oedd hwnna'n dangos I bod nhw yn gallu siarad, they could speak, dim ond I nhw beidio a phoeni am gamgymeriadau, as long as they didn't worry about mistakes. Yeah. Just siarad. Yeah, a mae hynna'n wir amdano chi hefyd. It's true for you too. Just siaradwch, just speak, a peidiwch a phoeni. Don't worry about the mistakes. Yeah? Being understood ydy'r peth pwysig. Peth pwysig. Reit te, can fach I orffen, ac wedyn egwyl, felly welwn ni chi mewn munud neu ddau. O'n i'n sôn ynglyn â chybod fel hyn, ond a dweud y gwir, ar ôl siarad fanna... Felly, oedd hynny yn well na ddoi. Oeddech chi wedi siarad, drychwch ar yr amser. Oeddwn ni wedi dechrau am hanner awr wedi fanna, dych chi wedi bod yn siarad. 25 munud. 25 munud o siarad Cymraeg. 25 munud o siarad Cymraeg. Can bach I... Oce. Beth gawn ni ganu? Beth ydych chi eisiau canu? National Anthem! Ole! Iawn, da iawn, oce. Achos mae Alfie yn y National Anthem. Alpha male. Right, iawn, oce. A Gwenda, ni'n methu'n hoffi Gwenda, oce. Pwy sy'n eisiau pitcho fo? Right. Hen wad fy nhadau yn annwyl I mi, gwlad beirdd ac antorion, enwogion o fri, a'i gwrol ryfelwyr, gwlad ganwyr tramod, dros ryddid coll a sant, a'i gwaed. Gwlad, gwlad, plaidio I fi'n gwlad, tramor yn fyr, i'r byr hoffau, o bydded i'r heniaeth barhau. Gwlad, gwlad, plaidio I fi'n gwlad, tramor yn fyr, i'r byr hoffau, o bydded i'r heniaeth Hey, great! Fantastic! Sorry. Right! Down! Oh!